rusak gitu ya teman. Jadi kita mau cek dulu untuk bagian komponen-komponen speednya. Saat kita putar kosong tanpa puli itu suaranya halus ya. Lalu kita pasang pulinya, kita coba pasang pulinya, dan saya coba putar dan bunyinya sangat jelas kasar ya. Jadi permasalahannya itu ada di bagian bearing puli belakang, bearing bambu sama bearing apa ya kodenya saya lupa, itu bearing biasa sama bearing bambu itu bermasalah. Jadi penyebab suara berisik itu adalah di bagian bearing bambu dan bearing di bagian pulinya. Oke, ini kita akan lakukan penggantian untuk bearingnya. Jadi kita bongkar dulu untuk bagian puli belakangnya, komponen-komponennya kita